Okey, sekarang nak ajar OTA macam mana register downline. So, kalau nak register downline, you masuk bagi profile. Lepas tu, tekan sign up. Sini pilih agent. Lepas tu, masuk customer punya telefon nombor. Kedua, masuk customer punya nama. Lepas tu, submit, sudah okey. So, macam mana nak set downline punya commission? So, you nak masuk bagi OTA punya website. Dalam website, baru boleh set dia punya commission. So, kalau nak login, masuk register telefon number dengan password, tekan login. So, sudah tekan login punya time, you boleh tengok lah. Lepas tu, sini ada satu web report. So, you mau tekan approve dulu dalam phone punya. Sama juga profile. Lepas tu, web browse, tekan approve. Lepas, baru boleh masuk. So, sudah boleh masuk punya time, mana tempat yang set itu commission. So, ini main page lah. Lepas tu, you masuk bagi ini 10% discount. Lepas tu, sini semua mau setting lah. So, contoh setting, masuk bagi data. Lepas tu, contoh you sini, you dapat 2.6. So, you nak bagi customer berapa? You tekan sini. Ini tempat lah. You nak bagi dia 2.4, you tekan 2.4. Lepas tu, update. Tekan confirm saja. So, sini semua mau bagi dia setting lah. Dengan sini. Sini semua pun mau setting punya. Ini macam setting sahaja.